Tin un compromiso cla y fuerte di gobierno pa cana e caminda cu Aruba a palabra. Dus esey tambe nos ta afirma un biaha mas den e carta pa no tin duda cu e vertraging cu por a bini lo por tin algo di haber cu cualkier pensamento pa trek terug ariba e compromiso. E compromiso ta solido, Aruba a commit y nos lo cumpli cu commitmentsnan cu Aruba a haci pa asina tambe nos por sigui cu Hulanda ariba hopi otro tema cu tambe ta hopi importante pa e relacion di Reino. Entre otro, nos por bay bek riba e trayectoria caminda nos ta busca e win-win kansen. Nos tur ta corda tempo cu tabatin TNO na Aruba, tempo tin Rietveld Academie na Aruba, Scheepvaartschool Rotterdam tabata na Aruba, Philips tabata na Aruba, Port Amsterdam tabata na Aruba. Tabatin un tempo di un vision caminda nos tabata busca e balor agrega den Reino, caminda cu Aruba por a hunga un posicion cu pa Reino Hulandes tambe ta importante, señor Presidente, y nos kier bay bek na e momento cu e tipo di ideanan aki por haya su impacto den Reino, señor Presidente. Señor Presidente, tambe riba e parti cu ta subi e rente, logicamente nos ta splica den e carta cu esaki lo tin consecuencia pa e financiën di Aruba. E propio staatssecretaris ta enfatisa hopi biaha e tema di zelfredzaamheid, kier pa nos para riba nos propio pia, e ora ey nos kier cu ta importante pa no dificulta e situacion financiero di bo pais, pa nos por ta para tambe zelfredzaam ariba propio pia, señor Presidente. Pa locual ta trata e peticion cu nos a hasi na gobierno di Reino, ta pa, en todo caso, considera cu Aruba ta cumpliendo y cu e cumplimento aki tambe tin cu refleha den un interes manera cu tabata palabra anteriormente y no un interes aumenta, señor Presidente. Nos a hasi e apelacion aki den un carta hopi substancial, señor Presidente, e carta ta ter inzage di Parlamento di Aruba.